Jotono no phone kaham friend song, tini din bo kaham, tini sal bo kaham onek, hwnkhe kaisa jaga program tongo, aro thana hinwi tongo, norok nai tongdi sak. Chini bai, bailing kaisa no bo, bailing kaisa no twi hayo nali chwng tam tam tukha, ego yango bailing kainwi tuo, oi. Khaya no. Iko chwng khai kwnwi khlai eko bo to. Iko chwng boro thana nai tong norok sai man tong ano. Sai si man tong khna mo nugui no. Iko yango dara hwnka khe chakhla twijak. Wasi ready ba bono mo hai aptara ang hai bo nugya kho tini no first time nugo. Chwng tam khaina bagwi thalai tong, mo jaga thalai tong. Jotto sai mannai. Kham wasino balti phaikha. Mo gose Bahubali, Bahubali 1, 2, 3. Kereng kurung phano sung. Kereng kurung phano mo sin gari ta sung mo boin thanani tabuk. Kaisa jaga o sin program tongo hwnkhe ba. Gari kagana ko angbo. Iko dara. Hwnkhe saino rwchapmano friend song tini chwng Basaibari o kaisa tini to tamo din norok sai manbaino jotono Indigenous Day tini hwnkhe Tiprasa rokni bagwi hani bwsarokni bagwi onek tongthokmani din norok nai tongdi. Bwrwi kaham sugo. Sitra bele. Juta rok no de sitra nangano. Hwnkhe sobaikha chwng Basaibari o, Basaibari bazar o khai bo khe hall room sogwi tongkha ta chwng. Hwnkhe friend song sobaikha chwng, borok koyekjon sobaijak, chwngno first sobaikha hai ma tongo mwsanaini bisingo. Mokhop tamo best kanjak gosingna volunteer rok wngna. Hwnkhe eko borok aste aste nongkhorlai tongo, ang swkang nongkhor paikha. Tabuk hwnkhe chwng thalai tongo, chini dress change khai ready khe tongna bagwi, montri rok phaikha hwnkhe khe panda cheng rijaknai hinwi akonwi dakti ready wngdi hinwi akonwi chwng tabuk chini dress change khaima jaga room o akonwi thalai tongo. Ang tiyar se khaya, borok tiyar khlai tongo, yang tiyar khaya koi ko. Iko chini dolni nayok Kala Suna bini mung. Ha? Kala Suna Debbarma bini mung wngkha. Omo hwnkhe iko dara kharmaisa ready wng tongo, ang khai ready se wngya kho. Yang mukumjak. Ready wng lai kha chwng. Yang bo. Yang bo ready wng lai kha. Ari basi rok poro. Buphuru ma mwsano, jephuru ma mwsao, aphuru. Buphuru ma mwsano. Hwnkhe mwsana swkang kisa rally khaina nango hinwi akonwi rally khaina se chwng tabuk nongkhorjak, rally khaima pore se akol bai se panda chengjaknai. Daga chwng tini laijak. Mwsama rok phunukmaliya, borok se kono laiya chwng. Da kiklai tongo. Ice cream chajak iko. Lengkha onek mwsamani ba. Sari kaham jotono lenge lenge phai akonwi iko mono se mwkhang nugri phaisio, onek bwkha tongthokjak, bono saya pura surprise khe phaio. Olo se phai akonwi bono nuk phaio surprise khlaiwi ang tini khogwi bono sa saya bo phainani yakhai phai bru bru ta bono saya first phaiya. Mo bo miya ro miya o khai first mane bono sasi sahaliya surprising thaka mane tamnani miya ri sanani miya. Phaikhe kaino lengya akonwi mwsai phaikhe kaino bono se nugwi akonwi lengma pok thachio. Hwnkhe leng lung phano Lengma ham thangkha ta, amo bagwi berai lai tongo kisa swk. Chini para rok aswk hamya, hamya phano. Bo bo o para khatagwi phaijak ta. Is the lama sitra kwkhak mwkhak. Lama is the very, very naithok. Looking. Naidi ko. Looking, looking. Very, very naithok is the lama. Sorkar no sadi. Chini lama rok khe swnamdi hinwi. Ani YouTube o je ani subscriber rok no ano sini tongna. Ani dolo khaito. Norok sadi chini lamani kahini, chini lamani obostha rokno. Erpore eko omo bo lama sitra rokno bo tei hamjak ya konwi, khatangjak ya konwi haijak. Hingke chwng berai lai sikna khu. Hingke omoni bising bising parcel bo sokpari phaikha ani koyekta parcel nokno ang phunukgano chwng parcel nai paigwna. Unboxing khaigwna ta. Tei ani kormo kusti rok khe. Mono ta bo, mo miya o se phaina tongmani, miya 10 tarikh ta. He miya ni song dino se, tini 12 tarikh ta. Ai, ai, thank you, thank you. Mo hwnkhe, nene gana kaisa kaisa khe tam tam khe. Mo hwnkhe mala wngnai. Burai mala. Oh, yes, tem tong ta. Mo khe bracelet. Yago kanjaknai. Mo hwnkhe wakhum. Kanjaknai naithok no sukha na. Simple, simple no naithok jago. Mo hwnkhe sitahar. Mo hwnkhe angti. Mono khugwi sinai mana sinai. Wah. Ang naithok bai kha. Pura ojon khoroksa. Thik no mankha. Tei moni paikha mon pala. Tei mo kaisa. Nang na ang box khe ma thungnai de. Mo khe tam thung kha mo ang box. Oh, mo khe. This is my kurti. Bo 367 pai se mankha mo offer o rijak. S size se mankha khe ang tongmo. Trouser. Hinkhe guys, tini video sujor tini wngkha, ano chwrai logi ri tongma bagwi norokno jotono hambai.